Mae'n bwysig ofnadwy bod ni yn gweithio mewn partneriaeth, a mae nifer dyn ni hefyd i edrych yn lleol. Ni'n gweithio dy Menter Gymgendraeth, Menter Brodyn Efor, ond hefyd dy'r urdd ni oedd y coleg cynta i gweithio dy Coleg Cenedlaethol Cymru, ond mae rhywbeth arbennig hefyd wedi digwydd yn ein coleg ni. A pan dwi'n meddwl nawr, mis Awst, ni wedi symud mewn i uno dy Prifysgol Rhyndod y Dewi Sant. Un o'r prif pwynciau sydd wedi meddwl bod ni yn mynd mewn i uno oedd y iaith Gymraeg. A mae'r partneriaeth yn arbennig o bwysig i ni i gael cynnig cyrsiau trwy'r gyfrwng Gymraeg nawr mewn partneriaeth dy'r Prifysgol.